Ya, ini dia barangnya guys, dari Mister Shopee tentunya. Nah, ini Max Cita ya, dengan kecepatan koneksi 2,4 GHz, power speed 6. Nah ini dia, yuk kita lihat bareng-bareng. Ini kotaknya, gambarnya seperti ini di luar. Ini dia penampakannya, tapi ini kayaknya nggak warna kuning. Yuk kita buka seperti apa. Susah sekali ya kayaknya ya. Oh, masih ada bungkusnya di dalam ya. Susah ya. Oke, kita buka. Kita buka. Oh, susah ini. Ya, perlu diketahui bahwa mobil remote ini kita dapatkan di Shopee seharga 300 sekian. Nah ini sudah terbuka, ini dalam bungkus. Kita buka lagi. Sorry ya, ini karena tangan satu ini ya. Ini dia panduannya. Ini panduannya bahasa Inggris. Nggak perlu lah ya, kita kesampingkan aja dulu. Nah ini dia. Kita dapat mobil remote, terus ini chargernya, charger baterai. Nah ini dia soketnya sama obeng. Terus apa lagi nih, kita kumpulin dulu, coba kita tes buka. Oh ternyata bahannya lembek, tidak keras ya. Ternyata ini tidak keras ya. Coba sambil kita pasang ya, untuk test drive ya, test drive ini ya. Kita pasang. Oke. Yang merah itu tombol power ya barusan. Oke, iya. Ya, kita mundur. Ya, terus gerget sekali ini. Ban mobilnya gerget. Nah, ini. Cengkeraman bannya luar biasa ini cengkeramannya. Belok-belokannya keren. Ya, mundur. Ya, kenceng ya. Ini kenceng sekali nih. Walaupun di medan tanah kayaknya ini kuat ini. Medan tanah.